tun lai chu min lo hre thiam thram turin ka han ngen chewa kan writer pakhat zela boy tlung hi ana thona lama akut atipal deuh hleka chuwang chuanin thon thu hi han khailak zo chang an nei thina hei hi min lo hre thiam turin kan han ngen chewa tin keima lam la kamimal boy boy hian ka boy ve hle a chuwang chun voini a po hianin posun anina chungin duanga thui ka type man lo deuh hleka ewang hianin min lo hre thiam thram turin ka han ngen chu ani Pasalṭhate Chawlhna Bung somni le palina ral chinga point safing bik te hi chu hual mai la a har sat thu te he zukchal hian anu la chu a thla chi riau chang anei thu te a han soi vele a hetia thu poimo anin hril nu hian an tumram lama an bu ka tanga tlak lam nga pui inzar hring thlangul lama hian an liam thlata ani nilu alan yar to awangin an san huzui an man fak thei to a tuna hian an bu ka tang khan khotlang her la ral clear vo theina hmuna an lut me kani Pasalṭhate jing an hroi tu bik bo khoi te valupa thang chila le chal su ka te ral chinga te an tha azazak to a an naute mi somni la an khan kaya sanu bi chuan an lor zak tamaya rilote luite damdap mai hi an han lut le a elai luite kam hi an chungla avengin akam tu ka lungpui in sirkhep khup kar te chu an han chen zui le thoi thuaya henglaya ania ka te hian azun te po alo thlo nual to ni heti kopa an nei ta nia an hria ta ka hi chuan an ho tu te anin ron thuaya an nau te po mun khata hui komin an che dan tur te an rel le taria nilu po van lei zola a her savol vol to a he hun tak hi chu save na hun tan chuan a thlan na om lem lo Pasalṭha bo khoi chuan khaile ei kan zukchal zui lai chu among phe kan phok ta lo chawa nilu hian min han her san le hret selangin chu min nu a chet kan chuang chu kan Pasalṭha le ho tu chanchang ral chinga le kan Pasalṭha chalsu ka te koina hnuaya koi kha chuan tlak lamram khu chianta ula kini kan wal upanen kan thona lama azza ve tang te chuan marlam hi kan tuam don ani he zukchal hian kan khoram marlam a herle tariawa kan heti ta ka zong khonai taka kan keu mial a be se om ta zo khiale a hantia walupa trela phurle thaja po aron ki khaya ole kha kan Pasalṭhain kan che tho dan tur aron tho towa ani nen kanin kopna lama hian rol thar dar khupakha ron tel se ti hi ka han rot te angkhai ani kha kan rol thar te zinga kutmui pola kada ta de uriwa chalku ngale rang chinga te hola tlangwal kutmui ral chinga te koina hnoya kalthung se a tha ome hetiang hian sala thei deuh te hi kanin semdar angai towa tuna hian ni atlak ma hian he sa hi kan kutzala atlu thei towa ka hria thial chuni aron ti ve sapa an ho tu te thulak vel dana zukchal anai zia an man thiam le zola tuna hian an rel angin koini tur te hi fel takin anin threnta a ma se ni chu an duain ala sang ta nen tom hun biru deuh lai kho chuan thui theina lai sia an han tollet le hreta an vai ta na an biru kol sam theina laia an chol zui ta ani chun wang lai hun ani nen thingle rate kain khuwa an han chuan hloma elai tanga an kho chuan tu te hian an thlangle mar lam te an chu loi lam te hi ngopui cha takin atuam phuizia an soi hloma chung lai te chuan sala an tam riawa an rin thu te si thate po om nge nia an hriat la thu te chu an soi hloma ani na taka chuan tuna an tompil na lai te hian varhit le ram ar an phok tlan le thina an bul nai te atila sate zinga sangam tak sazo te chu an ron rak le that thina chung savalam chi te le sate engpo chu thanle fei manga lak la an hotu te chuan an phalsak towa he an thu ang hian an nau te hi sate te ve hian an son chin ba ka an ruat lok chung china an wak chuak ta ni an son thlan hreta dar ko pawak po aron hoa dar ko pahian varhit le ram ar pathum ngot hi aron khai ho zan mai midang te po chuan sazo te
ku si le bui pui te an ron khai ho no ka he ngan nau te satilak te hi an tan chuan zan hi lai puar taka an tlan tham chu ani hil moi ni in suksen atlak thlen tre pa chuan an ron loi ki ma emi china hi chuan khai le tuna chuan tuma wa chu to lo ni selangin kan tlak khan tura chuang nia kan su hun kan kai ta e tin valupa thiela chuan tho a hun to thu aron seita rang takin Pasalṭhate po anin sing sangal sang sanga an hanin pe chuan naw rol chafa khun aliam tran to an rot lok angin Pasalṭhate bok khoile valupa thang tiela te koi zinga dar khu po atela a koile lama a thian tha tlang lu tale zeloi te point ral singa le chalsu ka te chu an zui veta an rot lok angin Pasalṭhate bok khoile valupa ho na hnuai hian mara an lut ta thuaya ral singa te ho point atlak lam chu an lu khung thlata ani ngapui thim ri noya ruam thum lai chu an pel towa heng lai hian zukchal nu ma thar tak tak te chu achir dep dup mai luite mangpo an ramchin hwal pona an tlathleng towa heng lai a me chuan zukchal hian a ek thar la ring te chu alo nu chia towa ma se helai ramchin sul mar atang hian tlaklama zukchal hi ain her tariu maya helai ain herna khana tang hian achung lama tlang pang thim chho mup chu apan tatlat mai he anu chia dan an mu ta ka hi chuan e khai kan save hian tlak lama lalji ka khuwa theimual ramchin apan ta dai mai sia ral chinga le su ka tele an koi te chu po tumin I thokri tiang u khai ani nen chuan ro kan rel angai donin alang tariwa laldang te khorama akai to china hi chuan keni hian umji le zel la thil nuam tak zong ani ta ho lo mai e tin Pasalṭhate bok khoi chu ameng tang ta ra a heti an ho tu pa ber a hoi phok tariu hian anaw tela an phurna atinguai ta hlea dar khopa ero in sa te chu chongtin ler siam tu khopa main an vulbil ngai vani su khai ti ngai tuana apungut mai ma se ho tu te hroina hnuaya om ani ti ain hailowa an ho tu parot nang hian an rin lo taka zukchalin a hroina lam tuna an lu chi ana atanga tlaklama tlangpang in phar saudul chu a thut mun luitea zukpo tumin an lut thlata a thui an kalmain chu lai tlang lian tak bul thut luite chu an zukpo a rei an cholmain an chak luite nar lama thom an threzuita a reilote chu lama tang chuan an thian ral singa le Pasalṭhate chal su ka tele an koite chu an ron lang thla tham thama an ni helaya an lo tlak khalti an ron mu hian mak anti ve view ome Pasalṭhate chal su ka ron thlengta chu a hoi phok hlea chal su ka hian e khai helaya nangni in lo tariau chu a eng chu in ti chu ni mo kan thona lama hian kan save lai la chuan nu ma a hnu che der lo maya maro chu luite dunga hian itlak khalang u ti in luite dung hi kan ron bi thlazar zar ani himo nangnin anu te chu in mu empty ero kan hretalowa enge be sei om a om ta emle kan sajui hi kan nai to em ti te chu min han beng thil tak teu khai a han tia Pasalṭhate bok khoi chuan zukchal kaldan te ain herna lai le lalji ka khoram an nai tariwa a hria thu te chu an soya heti akaldan in shilpa hian zukchalin helai luite akan na lai ngei helai an thlen china tanga anin to na atanga hlalote marlama nu ma te chu an zuken fiale ta heti lalji ka khoram akai don ngei nia alanta ka hi chuan e khai kan bei sei reng reng hi a hlotlin lo changla a om ve chok ngaya hei helai china tang hi chuan lalji karama alut nge yem ti bak chen thei kan nei talove tiro ule nauteu akan kai zel na hi thlekle talok ilangin theimual khoram alu na lai kan mu zongin sadang ve pa in kan khoram lama kan let le mai talong ti in valupa chuan dan tur aron seita he arotna awang hian an nautela an ngoi ngiai hloma ani renga an hun lai anga hi chuan an khoin an ngam lo tur mi khoram chunga sakai ve tura tho hi an du ngai haulo an saka hliam ngein mi khoram alu point chung ang kholal te chu lam kal mangin chin an hril masange ngei thina chutilova an ngam lo khuatia phe chuan mi khoram an kai ngun chongin boina lian tak om thei tlat ti hi tu Pasalṭhate main an hailo
hetiang boro ka wang hian khotam takla anloin chapchar to thina indona le inrun la saming tra inchuna wanga thleng hi atam to view mai hi shein an Pasalṭhate hian kirle mai an rot ani to bera anni lerji ka khotela an kholeta tam an ni si heti lai ro chuan an be seina atop nan ti in tiang hian zukchal nu hi alu khan lai en le mai chau ero hi chu an tum dan ani to ni nila atla trep to a sanu la chuan be seina ati topin lerji ka khorama chulai tlang pang herliam chuan alu tanguk nguk mai si heti an sabe sei berin builung tok ang maya aliam san si hi chuan achui top tu te an kirle thoya kho athim trep to chulai luite kama chuan ria buk an sual ta a mase jan ria an bar kam hlotia an be sei lo deuh mai hunin aron nang tario maya elai an ria kom na la hian lerji ka kho Pasalṭhate lerji ka unau pa lalngur phunga kho Pasalṭharwal mi somnga chuang ma te chu an ron lu tatlat mai an jinga hian lu sei khotlang palian tia an soifo ralu la som lai khai to Pasalṭha thangka papo ho tu chanchangin aron meng valku maya anni kho hi jong kholin ve an lo ni bok nen an hu hang aron na ngal kher mai thangka pa hi an kho Pasalṭha khau pui kha chena ta lu sei Pasalṭha rum tia an ming cher to jing dulate pangkhu matenen an ron thoka an lal unau pa lalngur phunga kho Pasalṭha rum pathum la an ron kim vekani lalngur phunga khowa Simon kho Pasalṭhate hi paro tha pui hlir ani vele boka anjinga hian tlangwal kum chang phuk to changlai hi amma atla to ral le sa hla ngai lo tia an chal ngat ani ba ka hian a thian ko Pasalṭha pani vumku ngale ralu tate hi Pasalṭha na mai lo tak lusei panaran te zakje theideu tho khopa palian ania an hoi sin jela tlang tina chuan athang view mai hengni te hian an koite mi somnga thalam tenen elairam hi an ron chil ngal boi hi ani bera tlangzol kho Pasalṭhate point lerji ka khomal po hi chau ena an en ngai lo nge tuna po an khorama an save lai lu ta po kirsan ngal wang du khopa tu boi lak pui atana an it lo te anni zanri bar khampur an del rol lai tak ania an kirle na konga sanu ma an kallama an hu na lai suilet lo tlin thei tura an ngai te soikhomin tlangzol kho Pasalṭhate an ti tui view mai sir kata dar kho papo amel ngai melin lungpui ngengin ading on tai maya mase an mamo lem lo khol kai Pasalṭhate chuan an ti an ron pot cha chiang kher mai lalji ka kho Pasalṭha palian zet amel en reng point amui lip tur mai te amit kal mengsen room awanga lo omsa tla chuan Pasalṭha bok khoya anjinga upaber chu aron din chil ngal suta asilai tongtol lam to khirbur le angul le akom cher kop de bur to chuan bok khoi dula chuan aron hol chil ngal run tamaya bok khoi po lo din lai tak ani awangin ani hian a khu ne hlea bok khoi hian lerji ka kho Pasalṭha hian enge aron suidon tila chu angai to thiam pha ho lo chupa thian tha tele an Pasalṭha tho jing dul le pangkhu matela chuan an nau te chu fei puite thaltia tinin an ron hol rak ta noka lalngur phunga kho Pasalṭha pathum tela in ral singa le midang te chu an ron hol deu nuala dar ko papo asir de wading ma ni sila lalngur phunga kho Pasalṭha ralu ta chuan aron din jil rang leya he pa hian ama ai ma niam or chau rol tharmel thave vo dar ko pa hi api chak le ti la chu alang reng mai lu ta hian nai taka mai trial thuk chu aron then khum thuwa athorim sarivai thunrim angmaya thang ui mun la dar ko palaka chuan ain thlasun pui der lo hun akal tam main thangka pa aron au treng ta leya thangka pa hian ring leng long hian nangni tlangzol kho Pasalṭhate mai hian helairam hi inron po ngam amo nang hi ka ria chea in kho azong Pasalṭha ke kani tia in lek ve takha ini line ichunga leng hi tunge kani ifia chak ani mel rio mai kati ahan ngoi duta avai belu lian bik tak ling lur khap chuan ahan pak luai nuwa bok khoi bok chu ma si deu thoin ahan hlek lea bok khoi lal roma kho Pasalṭha in amonga ahlap er kha ilola dam ta hi makkati ta hi lekati
hei ero inaw te benga ithan atlom pha lutuk da takin kathuron bil tur hi lo ngai thlalangin tun tumba khi chu soinon le ngai tur thil aum to tur ani lo ve hei kazuk chal hwal lai chuan kan kho zaw pui aron nei thu kan lo ria helama nge hian akhan lu rem lam tur awma wangin kan ron bi zui ani maro chu kan ram chin aron kai lota nangni hian in lo no triau ta ti hi hei kan ron thre tario maya kan heti ta ka jong kan khoram china sate heti in ron no triau tangot hian tu poinge asoi riam le atita chur maya heti ain so sakla hian an kho naw lal kho pasal tha pathum tela kha an lo che tan ti towa an ni hian tlang zol khotlang wal tele an pasal tha te hi an bin thum dop to mai an naw te zinga la an ni khoni hrelo fa hi an lova tuna meu hi chuan tlang zol tlang wal te zinga la an ni khoni pasal tha te hi hrelo fa an lova hei mai pialama an ho tu pa bo khoya rilruna tak chunga tlom jok ni ngai si mela chelo tura ashil na hi an naw te hian an hai si lo bo khoi hian che ve turin mit mei po ni sila an tan chuan thina ani la hai chi ani lova heng khon hi pasal tha te hi an ni ho le thum dona tam an ni si reilawa phe chuan ral chinga meu po ngur phunga kho pasal tha vum ku nga chuan a han keu nang ta ol maya aron thole la vum ku nga chuan a thalngul chuan a hlap jingal thal tamaya ral chinga ang bok hian tlang lu tale zaloi te la chu ngur phunga kho pasal tha chonglai le jing dula te chuan nar thi phung khopin an lo keu kol towa naw te jinga la kiru aute an ta hial mai dar ko papolal ngur phunga kho pasal tha palian sek phiar fuat mai a mela la nun rona langsa tlat ralu ta chuan keu thum dop tum chuan alo kuai thut maya ma se an ho tu pa awanga chet la du lo thi le thi tia be ve na hun po la hre si ral chinga te ang alo ni ve ho lo mai ralu ta hian choi vok tuma a han man hi muman lo khoparangin ralu ta zoki patling ban pila sanga akang chho ta vok maya an mei pui che eng chin le chin lawa an ni pani che phut lam hi an vai hian an hoi phei ta dual mai heti an han thlek phei ta hian an ho tu pa pakhat ralu ta leng lop hi an va mu chiang hlea rol thar mel thaveng vong mit meng pa rak mai chu alo sen wal kal to mai he naw hi lalji ka khole lal ngur phunga khomi te tu ma hian chengam tura an ngai lo hlea tuna hian dar khopale a thian te pali hi chu an hriat than tlang zol khomi te an ni lo ti hi an ngai dan ani tlatani he naw a mel thatak le avun en reng poa akum tur langsa reng hi tlang zol tlang wal te jinga po adoi je ber ome ti ngai dan siam lo thei ani lova ma se an pasal thabuan chak fal nal a han khoi ta hi an muman manglo ani ber mai me pui kha mun thuma chum en bel ulangin sole kan thiana son so naw atuk zalai so iwa thlir teng u khai khoi nge naw te u kiang te u kan pasal tha son ala thle mai ala ni e so na va so achai ve huna zong bo khoi le akoi te hian chauchi kan ni lo zia an hre ome tin thangka pa chu aron aw lunga an ho tu te thu ang hian an tle phei ngal huka tangka pan asoi angin mei pui po an ni pani in noina lai hian rang taka che kai ani le a heti chung hian an silai fung sari lai le thalte feite an chem tum mang te hian thangka pa te thian ho le an koi te hian tlang zol pasal tha le an koi te hi an la khal bet latani ral chinga chuan an ho tu te chu amit meingun em maya chinga hian che chu a thi chil mai chu achak et tila hairol ani talo mase pasal tha ngai tu na thuimi bo khoite wal upale pasal tha dang te hian engkim an the chiang zoka tuna hian soile soinu an khola du ngat sela jong heng khoni pasal tha te hian an noi ram puk theidon tila an hailo to pani ewang hian thinlung room ka chungin ral singa hian atur rama ani angbokin heng ral hote hlauve holo tu a thian te pani tlang lu tale zaloi te thinrim an thlan phim atla bor to mai ma se ahun an nga angaya tuna hian atho khatna an naw dar ko pahin ne na chu change se an ngoi to maya chung an ngai to na te chu asia aniange ti turin dar ko papo achena sor rep plea ralu ta hian naw cha haile nang khol kai mai in ne rol lo I chau na hi
chan let na chu thina ani turani koi nge naw hoi bak piai lekin ani ka piai don cheni tile bo chu han role a mase ama jok chu atum linan athlang luite kam lungpui kara chuan vorlu ani leta a dar khopala in room dut chungin azuan sil thlarang leya elai lungpui kar jim seta dar khopan raluta han sobjui ta tak tak hi arap thlak zok hil mai dar khopan lungpui kara are be ring raluta mai chu athler pe veng vung to a atho thumnan dar khopa tho chuak phut chuan hi raluta hian achelle man tapik lo raluta po arunin bengkang ura dar khopala in meipui eng lama lo ngakin mi pa takin alo ngak run mai si raluta po amai thi sen hlira khat vek hui pok pa chuan arun ding zile thula heti arun ding vele hi an kho pasal thale an lal unaw pasal thate la chuan ho in an lo aw dura heti an lo aw tang ta vela hian raluta hian chet ala phur le ta hlea ma se hemi truma achem athota hi apoi taria wani raluta chem ron thlok puat chu dar khopa ban thachak tak chuan alo khak ne hlea dar khopa hian raluta chem humna lam aban ding lam hi akiu china noilama tangin arana rangmang khengin kun zau pain alo lahir moi maya he ache dan kher hi zonglal phunga kho pasal tha khau bik te le lalji ka kho pasal tha nun rong pui te point anmin pha kok tamaya raluta hian dar khopan aban alahir tamoi au ringal tuara hian achem chu athlauri bol mai dar khopa chuan akonga akoi herzuile moi nuwa din chuwa thut pain anar kon thi zui to chuan han ngok zuile tabur maya eime uzong raluta tan din zo pui chi zia jang ani talo na thil dar chuai khopa chiang chuan athu sabzui nokla dar khopa zuang kang thu chuan adara aron tum tamaya heker jong tu tan ma hian dar khopa hian raluta hi tha nge tumani ti hi hai chi ani to mol lo kanau atoke tuna tan jong inin film na kha du tok to khai dar khup kol ke ya lusei kol ke chuan hne na achange tiaral singron awla dar khup hian thriangin aum to der lo maya atum thum nan room dut chunga ralu ta tlureng to oma ahan tum thum le tadep mai hi ana thokhat tila alo langta ralu ta ka le nar abinga te chuan thisen lar takhi aron phuan chuak ta bora erol tharche dan ro walu tukle rum ralu tuk takhian thangka pale athian pasal tha ro rum pui te po atizam to riu mai ralu tamuzui nuang maila chu akha tokin athole rok thine tilo chu chetur omzui to lova dar ko paron hoi chu akhian akut jungchal chuan lalngur phunga kho pasal tha le lalji ka kho pasal tha te chu aron ko kwal ta vu mai rum le chang fakhian nangkha adot le nang po kha adot le atan ron thok ta che tin anni ho chu aron chau kwal ta cheu maya he achona hi thangka pa ho chuan changlet ngam tu ma an omlo anni ho hi phung humen taka mengin dar ko pamit taka en ngamaram po an to lovin anding kak tui hloma he hun thaje ta hian pasal trafing lerem ria ral chinga lain anaw tele achian pasal thadang te chu chan khan alorem pui man vek to ni ral singa le pasal thadang te hian an mani tin reng tu lalji ka khole ngur phunga kho pasal tha te hi andula riam an lo hol silve vek to alo nia ral singa hian khaile keini chuan voi khathi hi kan hu phur ho love nangni ain kan klem jok ta oma maro chu keini hian kan ma zona om tu te ma hi kan hla don ho lo cheu ania pasal tha te chuan in thi chil kan huama chu in huam ve ani takale zan in jong mithi te kho chuan noya riamun kan sual za aniang chu aron ti ta cheu maya he athu soi hian acheziela anim ngeta dar kho paberla ralu tamevin athi pha ti to hi lelam tan che ji ain tolsan athanna omlo thei to lo pasal trafing tak thangka pate jing dulale pangkhu mate anlal unaw lalngur phunga kho pasal tha lading thei vomku ngale chonglai te hi amit mei to hloma chu amit mei athu sayang chuan tolri hi antumta ani thangka pa chuan dar kho pa chu han pan vuta nai taka thle khu pa chuan atho ni na tan lawin buat sei ta langin nang hi lu sei kol ke tia I thian ten an thril fa khi ini takta kem ti zong ka fia don kho pa che ati nu akal kiang ta
a thian Pasalṭhate dang te le an koi te po an tlang lui te kam thim lama chuan ralu ta thilek lek to zon chuan an liam ngal huka ma se an ni hi an kiang hlen don lo ti hi Pasalṭhate bok khoi mai ni lo valupa te le Pasalṭhate dang te hian an muthiam vekani maktakin dar khopa mit menga hian thina sarjam tlat kha an ni hian an mu mai lo lea he athin rim changa amit menga mu fia thei tura engemo zam tlat thin hi ama dar khopa ngei po hian ain hre ho lo he hi kharim tui zetina ama achakna thlop zai tura tana malsomna apek ania emi pialama dar khopa hlau hian an naute zong hi an khur chevek to tila Pasalṭhate ladam panga te hian an mu mai lo top mai ral chinga khan an mi tela alo thunun huai sen man vek ti kha an mutoa khatachina kha chuan ralu ta thimek la aruang an changlo thei ti te elai tang hian an ni atam jok hi mingche taka tlom chunga tolma bak an ni tila an hailo top mai diktakin an jinga Pasalṭhate khau pani jing dula le pang khu matela lona chuan aman tlat toa chuti ani chuan an ni pani po hi dar ko palaka hian an che hlei thei don lo ti hi thangka pa hian a hailo tlatani e angai tu na ril takhi fingtakin ruaman na thatak nen thangwal khatna alu pui thuaya heti hian tlom ni silovin in thathen na thuin dar khopa chawna hi achang ta tun huna kher hi chuan an ni ho hi chawlet ta sila chuan Pasalṭhate tia chhal thei china vumku nganen chi hian chet tho thei ani to donin a ria midang zong te hi chu dar khopa le ral chi ngate anjinga Pasalṭhate pani te hlau hian engtin emotak hian an chet azuai latani chuti ani awang chuan molpho takin an za ve ai puat lem tlang zol Pasalṭhate le an thiat ngai lo mi pali telaka hian an tlom don tlathian a ria a tho ni na tura ero norle vatchu atum hle hemi hun atan ero ralpui phir fing tak chu an chet pui angai donin a ria an ni ho tlang zol te point helai ram hi an pilsan ma ngeya chet lak le po hi atum ru hle ani